Proses bertelur biasanya berlangsung setelah indukan burung cendet jantan dan betina sudah saling bersautan dan saling memanggil. Biasanya burung cendit akan bertelur rata-rata 2-3 butir. Warna telur burung cendit hampir mirip dengan telur burung kacar, yakni putih corak coklat atau hitam. Telur burung cendit biasanya akan menetas setelah 14-21 hari. Cara untuk menetaskan telur burung ini adalah dengan memasukkan telur dalam kandang tangkar dengan memberikan lampu untuk menghangatkan telurnya.